Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan. Sekarang ini lagi hunting di JPL 283 ya. Yang berlokasi di Jalan Patimura, kota Kediri, Jawa Timur ya. JPL ini berdekatan dengan pasar Stasiun dan alun-alun kota Kediri ya. Ini untuk spesifikasi palangnya, ini ada satu speaker kecil, tanda X untuk palangnya, dan dua lampu flasher. Dan untuk mesinnya ini mesin Alkmer ya, dan satu palang kayu itu. Ini untuk palangnya ini cuma satu ya, palang pintunya cuma satu ini. Soalnya ini untuk lalu lintasnya ini jalurnya satu arah aja ya. Yuk sambil menunggu keretanya datang, selamat menyaksikan. Ya, palangnya udah menutup ya, ini untuk palang pintu JPL 283 nya. Nanti keretanya dari selatan ya, dari sana. Untuk kereta yang melintas, kereta Gajayana ya, jurusan Stasiun Gambir.
Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa like and subscribe-nya ya teman-teman. Oke, sampai ketemu lagi di video selanjutnya ya. Sekian dulu dari JPL 283 Kota Kediri, Jawa Timur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.